Vorliecie, uko nu ketsü puo rüsuo khie. U chükeshüu Jihova mhodzü nu khutuolie khie. Jisu Khrista a rhakelieu za nu kenei se puo rüsuo keba pete zelieyawe. Tsiedo Niepuu kerüsuo kehou hanu Niepuu die se vor kezashüketuo uko kepethapfü Enoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor. Tsali nu uko tashüketuonie, baza kese Enoli Mhasivonuo Kesiezie, tsali krüta Eno Jesekhreituo Khromo. Uko sede nu pete keze, mechü tsali khu 84, tsali khu 84 hau chüpie Niepuu tshelietuo. Tsie zapu die bu kesie so di share zapu tei se lalietuo. Kethodie kephrü Enoli Neize Dzüvichü bu Ketholeshü keweu nu phrüshütuo. Eno Khriehou Liezietsu bu Ketholeshü kesau nu phrüshütuo. Kecha kechü Reverend Doctor Rükovilie Sachü, Pastor, mu süsie 21 Eno Vizolie Zachu ki rünyülietuo. Kesie so di share zapu tei selie rüvi. A phrüshüketuo liro, Ezra leshü 7, 1 nunu 10. Ezra leshü 7, 1 nunu 10. Puotsü gei thupie kebau liro, Ezra mu puo zeko Jerusalem nu vorkelie. Mha hako sie Persia kediu Artaxerxes kedi teiki Seraia nuou Ezra, Azaria nuou Hilkia nuou Shalum nuou Zadok nuou Ahitub nuou Amaria nuou Azaria nuou Meraiot nuou Zeraia nuou Uzi nuou Buki nuou Abishua nuou Phinehas nuou Eleazar nuou Aron zievo kezhau nuou Ezra hau Babilon nunu khorta. Puoe Mosa zhou Jihova Israel Kepenuopfü khakeshüu tsatie thezho kesitho puo. Tsiu Jihova puo Kepenuopfü dzie puo gei ketuo kemhie, kediue puo kecha pete chüshü puo tsü. Siro Israelmia huo zievoko mu Leviko, ükechüko, tsare kepfheko, mu rüsuoki chalieko rei Jerusalem nu kho. Süu Artaxerxes kediu dikelie tsie 7 cie, sidi ukoe khrü 5 nu Jerusalem nu vorlie. Süu kediu dikelie teicie 7 cie. Uko thekhrü kerieu nu zha 7 nhie Babilon nunu tuo sedeshü, mu khrü 5 khrü zha 7 nhie puoe Jerusalem nu vorlie. Puo Kepenuopfü dzie keviu puo gei tuo kecü la. Kekreilamonyü Ezra Jihova zhou pfhülietuo, tsiu süu chü zelietuo, siro sünu chünu keshüko mu petho keshü zhoko pie Israel pethashütuo, puo nunu rhülieta kecü la. Tsiedo ketho die phrüshüketuo ro, Mhakechüko leshü nu, thuthe 17, khusokhou 22 nunu vo di 31 krü ketso. Sise Paul-e Areopaga mecü nu thalie di sie, Athenmiako, nieko ha mha pete nu terhuo keprei nanyü nu pecü phiyacü a ngulie. A nieko ra rühou kevo ki, nieko rüsuoyakezhako mehotuo ru, rüsuo ba puo ki, sikemo rüsuo puo la ikecü thupie keba ngulie. Niekoe si mo zorei, rüsuoyakezha süu a cie pie nie ki puya. Puo sü Ukepenuopfü, kijü mu sünu ketuo kheko chükeshüu. Puoe tei mu kijü mho Niepuu zo. Themia thuo chükelie rüsuokiko nu baya mo. Morei puo mha puo tsopfhü bata di u dzie pie thekereya mo. Puoe puo thuo kerhei mu keha, tsiu mha pete rei pie u kehoupuorei tsüyakezha la. Mia puo geinu puo seyie niko chüpie uko bu kijüu pete gei lhoutuote. Tsiu puo pejü perie uko bu lhouketuo la, teiko siro baketuo rieko rhieshüwate. Sidi uko bu Ukepenuopfü pfhülie mu, si zo vo puo ngulieketuo la. Puo zowe u mia puo kinu rei pecie tuo mo zo. Kekreilamonyü, we puo geinu rhei mu mele tsiu lhoutuoyakezha zo. Süu nie donu ükezomia huorei pukecü, we rei puo yiemia zo, si. We rei Ukepenuopfü yiemia kecü la, puo se suna morei rüka chü morei keciepie chükelie merhei, themia do mu mhasi se chükelie kemhie puo cü leta zhü mo. Ukepenuopfüe thiedzü mhasi kemo teikiko kevavuo di khawate. Tsie we puo themia kehoura tuo rei, tuo shierei, pete bu thenu kedilie nu pushüwate. Kekreilamonyü puoe mia puo bu kemezhü tou nunu kijüu nie pepiketuo la teisozha puo petho se tuote. Mu hau chütuoketuo la kesia nunu themia süu chü perheipie peteko kieshüte, sishü. Chüketso. Kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, sietsenu ketuo, thie rei mu südu rei kechachie tuo zoketuo Kepenuopfü, no n thuo n rhei nunu hieko chü mu rheipie hieko bu n yiemia chü, n nuonuo chükelie hako la n pezie we. Kekhrie Niepuu, themia kephouma la nu va puo krüte. Derei no Niepuu n nuou Jisu Khrista bu nu lacü hieko phusu chü Kalvari geinu sia di rheila shielie. Themia kehoupuorei Jisu za kiekelie, pelekelie khe, ngukemezhie pie tsü di, süko sü bu n nuonuo nuotho chü, n ze di telhe kechachie n kedi ba nu lhoutuo kecü, no kese pie hieko tsü, hieko pfhe se tuoketa, hieko siedze kemerü hako la rei kethezie pie n tsüyalie. Kekhrie Niepuu Apuo Jihova, tsiedo teisoha hieko krodi chü di vor di, ketshe tsali chüpie n rüsuo, n ketho kerhei die rünyü di Niepuu hieko n rüsuo keba tei hanu, n ketsi keviko rükra kesa di kethezie pie n tsüya. A Niepuu, n ketsi kevi ngukemezhie la motuo kecü shie, tsiedo teisoha, Niepuu hieko haha rei ze keselie motalie vi. Puotei kevi puo ma kere hako nu rei hieko vor di n rüsuo rüsuoketuo mhasi nunyü süsü rei jü di rüpuo rüvü vütuotalie vi we. Derei Kemesa Ruopfü bu hieko khruohi, hieko rüchü, hieko hü, hieko chatha pie, hieko bu la vor di n mhodzü nu no se Apuo idi nuonuo chü di la vor n rüsuo keba hako la kethezie pie n tsüya. N zapu zapuzayie mu thetse therhu pfükelieu chücie. Kekhrie Niepuu Apuo Jihova, tsie kerüsuo tei bavüdo hanu, themia kekra luki haki keze di n za kie di n rüsuo, n ketho kerhei dieko phrü di u khakesa pie n tsü. U thuo u kelhou lha phi meho kesa la di, u chü kerünuo pie n tsükecü chü di bavüdo hako pevo ba. No japie n nuonuoko tsü, n nuonuo pete ze bakelie chü di, tsiedo kerüsuo teisozha hau rei ze di, no Niepuu kijü rei chü perhei chü kesashü, n nuonuoko zo shierei chü kethepfu pie kepele kelhou nu chü lakelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, tsiedo hieko ler di n mhodzü nu n rüsuo keba tei hau nu, hieko kro nunu mia kro puo vo di n zapu chüketuo süko rei va rükraya we. Mission dieliekevi mhathoko uko Karbi nu ketuo no japie uko tsüshü. Ketho a pfhelie n ketho kerhei die se kezaketuoko nu no kethepfu kekhruo pie puo tsüshü. Di Niepuu thie Jisu Khrista za kielie mo, pelelie mo tuoyakezhamiako donu zo shierei, n kedi chü vorkelie chücie. Kekhrie Niepuu Apuo Jihova, tsiu siro, ketho Vipralhou hieko board chairman mu tsali kechü kro puo uko Setsü Zubza nu Niepuu n zapu chüketuo hanu shierei no uko ze ba di uko khruohishü. Uko kelhou, uko zhapuko nunu, n za chü kemeyiekelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova tsiu siro, thepfuko krotho zo shierei, nie rheira uko zhapu chüzhükecü hako nu no japie n nuonuoko tsüshü. Niepuu hieko keze di, luki haki nu n zhapu chü, keze di Niepuu, no hieko Kepenuopfü zo kecü, n tuoikecü, tuo mokecü zhapu chü, n geinu rübei ngukemezhie, kelakelie cha ba zhü zo kecü zhapu chü tuokecü peteko nu, no n nuonuoko ze bakelie chü. Siro Niepuu hieko kepero kekhepfü di keze lietho chü bayakezha, mission lieko nu zo shierei no kekhruo kethepfu khapie, missionarymiako rei tsüshükelie, bavüdo teiso puo chükelie chücie. Mhatho mhachü hako rei pete khapie, n dzie nu n pele kesaya. Siro Niepuu Apuo Jihova, hieko haki vor kese kengukecü, hieko Niepuu n ketho kerhei dieko mengu, n ketshe tsaliko chüpie n zhapu chükecü hieko nei, kepelemia keze kro di chü di n rüsuokecü, n zhapu chükecü hieko nei, süko sü le pezha mengu di vor n donu ba, hieko vor di n mhodzü nu ba we. No japie hieko tsüshü, hieko chü pekuoshü, hieko khruoshü, Niepuu hieko rüsuo hau bu, n za chü kemeyielie, tsiu siro huoniehuo chü kethepfu, khruohipie kepele kelhou nu chülieketuo, no ngukemezhie kekhruo rei pie, hieko tsüshükelie chücie. A Niepuu Apuo Jihova, hieko Associate Pastor Viphetuonuo n ketho kerhei die se kezashütuo. No puo khruoshü, puo chü pekuoshü, puo kese dojü seketuo mho gei jashü di, puo menu kepar dieko bu hieko chü perhei petsokeshü, hieko chü kethepfu pie kepele kelhou nu la bakelie, no ngukemezhie kekhruo theja rei khashü. Siro Niepuu hieko puo rhei kekrei kekrei di n zhapu chükelie zhie, hieko puo rhei kekrei kekreikecüko nu, keze di n zhapu chü n rüsuoketuo pete nu, no hieko khruo ngumezhie hieko chü kethepfushücie. A Niepuu Apuo Jihova, siro nhicunuoko, keze di Niepuu n rüsuokeba tei hanu zo shierei, no nko khruohishü, japie uko tsüshü. Tsiedo teiso ha rei ze di Niepuu, nhicunuomiako bu zo shierei, Kepenuopfü pfhe si, Kemesa Ruopfü themia rüchü khruohishüyakecü si, di u kelhou kha kesa pie n tsü. Puotei haikecü puo nu n penuo sakuokelie tei puo chüketuo, no japie uko kelhou gei chü. Japie uko kepethamia, ketho kerhei die puo rhei kekrei kekrei di se uko pethashü keba peteko kelhou nu rei, no ngukemezhie kekhruo theja rei khashükelie chücie. A Niepuu Apuo Jihova, siro tsiedo themia kekra shierei, u tsopfü, u mezhie, kechükenyü la nu vor di Niepuu hieko keze n rüsuo nu rei vor tsi tsolie mokecü rei nyi we. No japie süko rei tsüshü, chü kethepfushü, u bau zhü nu rei u khruo, u chü pekuoshü di u bu, Niepuu u khapie n tsü ba zokelie, n geinu siedze kemerü ngukelie süko sü rükra di, n thezie, n rüsuo ba zokelie, ngukemezhie pie n nuonuoko tsüshükelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, tsiedo hieko vor di n rüsuokeba tei hanu hieko kelhou, hieko kehouchie hako pete khapie n dzie nu n pele kesashü di, Jisu hie rhakelieu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. puo thuo khau tsüya. Tei kezei gei rei khrüthemvüko zie kroi, tei ziza pete puo u pfhe si ba zo. Nhicu kecüyo kecha rei puo siya, puo kiekecü peteko puo ngulieya. U kejo peteko ngu puo nu suo rei pete vashü u tsüya. Puo u kemengu pete chü u tsüya. Kimhu kezeiko puo chü kediwaya. Puo rübei u la kevitho-u siya. Puo rübei u sie dze pete kesi zo. Puo kinyi ketho se u tsüshülie vi. Puo kinyi ketho se u tsüshülie vi. U kejo peteko ngu puo nu suo rei pete vashü u tsüya. Tsiedo Kethodie ketherü di phrüketuo. Nuolhou Chüphrü, thuthe 24, khusokhu 15 nunu 25. Nuolhou Chüphrü, thuthe 24, khusokhu 15 nunu 25. Puo lha liro Ketholeshü Keweu nu 188. 188. Balaam dielie dieu. Sidi puoe puo dielieu pu di Beor nuou Balaam we puya, puo mhi mhangu metsü mecieyakezhau we puya. A puo ngutuo derei tsiedo mo. A puo mehotuo derei penuo moluo. Jakob geinu themvü puo siertuo, Israel geinu kedi the puo siertuo, sidi süu Moab kijü rieko penyüwatuo, tsiu Sethmia kijü rei pete pekawatuo. Jakob geinu diketuo puo partuo, mu Ir nu themia lhipie kebako pekawatuo. Süsie puo Kenmiako meho di sie, puo dielieu pu di, N keba chü meti se, mu n kru rei ciekrie geinu chü. Süsie puoe puo dielieu pu la di, Hu, Ukepenuopfü hakemhie chü ro supuonie rheilieta? Süsie Balaam sie di puo ra la vota, mu Balak rei puo thuo puo cha nu vota. Niepuu za nu mhase kelerko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshükebako senior CEko. Uko mha kengukelieko la, eno Likhonuo di Belho deacon bu kecha chüshütuo. Mha peteko rügo rükhe seketuo hieko Kepenuopfü Niepuu Jihova, n pezie we. No tsiedo rei tei keso kezie pie hieko mia puopuo kecü tsükeshüko la n pezie. N zhü teizi zau ler hieko kethezie kepezie pie n tsü. Hieko bu tsiedo rei Niepuu Jihova, n mhodzü nu vor di hieko bu n za pu chü laliekevi, no japie hieko ketsüko la Niepuu n pezie we. No thie Niepuu japie hieko ketsü Niepuu, no teisonhie kelhou nu n theza kevi kekreikecü pie hieko tsü si bayakezha kemhie di, a Niepuu tsiedo n nuonuoko mhodzü nu vorkecü, thie Niepuu no japie hieko ketsü hieko kishükinyi keduoyo rei se vor di n mhodzü nu kengushüte. Niepuu no japie thie hie nuonuoko khro kengukeshü peteko rei tsüshücie. A Niepuu hieko bu thie Niepuu no khapie hieko ketsü hakoha se di, Niepuu n tse n rhu se di n zapu zayie nu volieketuo la, no thie japie mhapuo mhasa hako peteko mho gei süshükelieu chüliecie. Mha peteko pie n peleshü di, n bu japie hacü ha mho gei süshü nu, mha hako peteko se di Khrista Jisu za nu chashüte we. Amen. Tsie kepesikecü tei pie Eno Li Keneihekhonuo Belho kehou nu kethupfü tsüshüya. Mu süsie mia kra 21 Likhrieko ki rünyülietuo, kesia so di puotei selie rüvi. U rhakelieu Khrista za nu kenei se di nieko kelhou shüyawe. Khinhie kecha nu rükrakeshü kemhie di, tsiedo Eno Vipralhou Kesiezie Krüde kehou keseu, Setsü Zubza Baptist kehou nu zapu chüte. Süsie, Nierhema Baptist kehou thepfuko krotho teicie 25 nyiu nu, u kehou thepfuko krotho rei cü uko ze kepekrote. Süsie mission hudo mission rüve chü Karbi nu phite, nie kecha ki zapu mhatho hako la chasa bacie. Ziephie zha 12 nhie, Eno Li Kevizanuo mu Eno Menguzetuo Sachü unie kemesa kiya chülie, u kehou za nu kenei se di unie pesishüyawe, siro nie pezie rei va puo sie tha di mechü pengushücie. Hakia ba. Nie pezie, balalie rei. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Razu Pienyü ziephie zha 11 nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu puo kikru va rükra bacie. Vorketuou zha kecha kehou sü, thelhi chüyakezhako la chatuo, kecha kehou tei liro thevatie pa 5. Vorketuou Niepuu zha nhie liro deaconko kecha zha, hadu Reverend Doctor Rukovilie Sachü Pastor Niepuu zapu chü lashütuo, kecha chü ba di peteko la vor Niepuu rüsuocie, nieko pezie. Kepukeshü kemhie, tsiedo Niepuu die se vor kezashüketuo, Eno Lieviphretuonuo Sorhie, Associate Pastor, tsie die kepu teiu pie puo tsüshüya. Jisu Khrista a rhakelieu za nu, kenei se di puo rüsuo keba pete kelhou lashüyawe. Ciriu khrü thenuko krotho ze di Ezra leshüu nunu Bible study chülie. Ezra leshü hau Kepenuopfü kekuo puo kedietho thakeshü leshü puo, mu Jerusalem rüsuokiu chükelie rübei mo derei Israelmia kelhou kikemhie di chü kesa lashü shikecü leshü puoe. Ezra leshüu phrüshü liro, puo sede kesa puo, puo sede kesa puo, sedekelie leshü puo. Babilonmia kediu Nebukadnezar bu vor di Israelmiako nadi Jerusalem nadiu pekakewa uko pete si, mu sidi nadi sü peka perokewa sie, rüsuokiu rei bie pesuowa, rüsuokiu nu viera pete se di Babilon nu la vota, mu themiako rei te ze di Babilon nu, Israelmia bu Babilonmia die chü Babilon nu vota. Hateiki Daniel rei te ze di Babilon nu vokecü uko Ketholeshü nu phrülieya. Mu Babilon nu Daniel lhoukecü nu puoe Kepenuopfü khrüprei nu tuo zo. Jihova sikemo rüna nu lhou, derei Kepenuopfü khrüprei nu lhou di, Kepenuopfü bu puo ze di puo mhatho chü latuokecü ngulie. Babilonmia kediu Nebukadnezar nuou Belshazar-e sier di, rüsuoki nunu, Jerusalem rüsuoki nunu mhanya se vokebako, teihie süko nunu puoe zu khashülie di zu krie, sidi puoe mha süko kemesa mhanya süko se di puothuo puo medo chü di lhoukeba, hiekeba tei puo nu, Kepenuopfü Jihova ler di sozha nu mhatho puo nunu puo pekieshü. Mu sidi Daniel bu vor di khuthu ca sü pushü mu si süu nu pukecü puo kedi rüvieu krütatuo kecü sü ngulie. Pukeshü kemhie di khuzü puo chü va puo chü di Persiamia kediu Cyrus bu vor di Babilonmia peka pero lawakecü ngulie. Ezra leshüu mehoshü liro Cyrus kedi hau geinu sede. Cyrus kediue sidi Persiamia kediu puo Kepenuopfü thuo puo keda se tuokecü Ketholeshü nu pushü. Puo keda se tuo di puo bu Israelmia süphra lashükecü Ketholeshü nu ngulie. Cyrus bu sier di uko yapie keshü hau, kekrükelie puo nunu puo sier di Israelmia yapie keshü vie mo. Derei Cyrus penuolie kemo, kediu Cyrus penuolie kemo mhodzü teicie 150 baluokecü nu, Isaia siedzekesiue Cyrus dze putuotakecü Ketholeshü nu ngulietuo. Isaia 48, 45:1 nunu 4 ki phrüshü liro, Isaia siedzekesiue Cyrus sier di uko süphrashüketuo dze thupie tuo di ngulie. Mu sürübei zo mo, derei Cyrus we sier di Jeremia siedzekesiu Babilon nu keba ki Israelmiako kelhou kimhie tatuo shi idi puo siedze die pupie kezhü hau rei chütseishükecü vie puo. Jeremia 25:11 nunu 12 ki, 29:10 nunu 14 ki phrüshü liro, Jeremiae khunhie puo Israelmiako Babilon nunu tala parlieketuo siedze die thupie tuo. Kekreilamonyü Jihovae puya, Babilon nu teicie 70 tsiketa ze nu, a nieko ki la vortuo, sidi a phrakeshüu nieko gei chütsishütuo, mu a thechü hanunu nieko ze la vorshütuo, idi Jeremiae siedzedie hau pupie kezhüu, teicie 70 Babilon nu lhoukelie sie, kediu Cyrus bu sier di uko bu la Jerusalem nu la vorliekevi cha khrüpie uko tsüshü. Kepenuopfü puo die khakeshüko gei dietho thaya zokecü hau nu ngulie. Israelmiakoe Kepenuopfü ze kephechie, Kepenuopfü nei mo kekra chüpfütuo. Derei puoe Israelmiako khrie ngumezhie, mu uko gei puo die phrakeshü, dietsi diekhokeshü hau puo rükra mu sidi chütsipie uko kelhou nu sükeshü ngulie. Israelmiako la Babilon nu keba ki uko kelhou ha, hanunu puo thela chütatuo nhie kecü uko sidi le. Derei Kepenuopfü uko la puo mharhü kri sekecü puo uko kelhou nu tuo. Kepenuopfü puo thuo puo teiu nu, Kepenuopfü puo thuo puo mhathou, puo thuo themia letuo kemo kedipuo bu sier di uko süphra lashükecü ngulie. U kelhou nu Babilon nu lhoukecü kemhie, u kelhou nu kemezhiekecü tei ze kese, kephouma die chüpfü di kemezhiekecü tei ze kese, sidi a kelhou hau hanunu puo thela chütatuo nhie ha ikecü tei rei letaya uko. Derei Kepenuopfü we u kelhou hau nu u süphra lashütuo, mu puoe puo thuo puo teiu nu, puo thuo puo rhiu, puo thuo puo mhathou nunu themia süphra lashütuo kecü Israelmia kelhou nunu ngulie. Ezra thuthe 1 khuso 1 nue pukecü Jihova Persia kediu nu chüshü idi pu. Persiamia kediu Cyrus bu sier di Israelmia bu tuo la Jerusalem nu vorliekevi hau we, puo puo thuo puo kevi kekuo puo mhasi la nu chülie mo. Derei Jihova kediu nu chüshü ikecü pu. Cyrus we kijü nu di ba, derei puo mho di kebau sü Jihova. Mhasidie 21:1 nu pukecü, kediu meloue Jihova dzie nu ba, puoe süu dzükru mhie kehuipie puo medotsa volie vi idi Ketholeshü nu pushü. Kepenuopfü thie themia kekuo nu bakecümia rei se di, puo pelekemomia rei se di puo mhatho chüliekevi Cyrus kelhou nunu ngulie. Siro Cyrus kelhou nu mehokeshü ki vo di Babilonmia, Israelmia kelhou mehokeshü ki vo di Babilonmia die chükeba ki thezho kere kekra se di uko phapfükecü ngulie. Daniel uko kelhou mehokeshü ki uko bu Babilon nu zhorüliko ze morokesuo, uko bu uko rüsuoko, uko rhuoko rüsuo morokesuo, uko pha pevi sekecü ngulie. Derei Cyrus, Kepenuopfü Cyrus se di mhachü parkecü ki mhatho hau bie kedi tsipie Israelmia kelhou nu chüshü. Sidi uko bu nieko tuo la voliecie, la nieko ra Jerusalem nu la voliecie, vo di nieko Kepenuopfü die, nieko Kepenuopfü zho khapie nieko ketsüko phrü laliecie, süko chü laliecie, la vo di nieko rüsuoki chü lalie di nieko Kepenuopfü rüsuo sedeliecie ikecü thezho hau khapie uko tsüshü. Mu süu sikecü sie Ezra thuthe 1 khuso 5 nu Jihovae themiako nu hüshü ikecü puo ngu lalie. Uko bu tuoliekevi cha khrüpie uko tsüshü. Derei Jihova thuo themiako nu hüshü. Mu sidi themiako bu uko nei laliekelie, uko bu tuo laliekevi, uko bu Kepenuopfü la u ra Jerusalem nu la vorliekevi, uko bu uko nu hü kesa puo ngu lakelie, Jihova thuo themia nu hükeshü geinu ngulie. Babilon nu uko puotei kecha uko nu thachü, puotei kecha uko cha mezhie tuokecü hau nu, Kepenuopfü vor di uko nu hü lashü di, uko nu chü perhei lakeshü. Uko bu tuo lashü morokesuo sü uko kelhou nu la vo di, uko rüsuokiu chülalie morokesuo nu hü sü khapie uko tsüshü. Thie u kelhou nu, puotei huo we ruopfü kitsatie, mezhie ruopfü kitsatie, soto pfükecü tei rei ze keseya. Siro thie kijüu mehokeshü ki, themia Kepenuopfü chatha nu, Kepenuopfü zhorüli nu lhoulie mo zhükecü, themia Kepenuopfü pfhükecü mekuta zhiekecü, themia thie u zo u rüli uthuo u medo di lhoutuotakecü hako uko ciemelie kepu mu ciemelie hako si di u nou chü kethetha chükecü tei rei ze keseya we. Thie kehou kinu themia vor mota zhiekecü, kehou puo tsüphrü vor di kehoukecü camimia ta zhiekecü uko ciemelie kepuya. Mu mha hako leshü di u nou thachü, u nou suo we. Derei thie u nou thachü ba monyü, uko rürei la Kepenuopfü ki la vorlie khe. Israelko kelhou mehokeshü ki Kepenuopfü uko nou hükeshü nunu, uko nou hükesa puo la par di, uko tuoshütuokecü, Kepenuopfü la uko tuoshütuokecü nu tuo parlie. Uko thie Kepenuopfü bu themia nou hü lashücie, themia rüchü lashücie kecü kecha sü se di uko kecha chülie liro, ruopfüu themia nou hüshüyakezhau, sü themia hü lashü di, u kijü nu rei revival, themia nou hü lashükecü, themia bu u nei la parliekevi, cha khrü lashüliekevi cha ba zo we. Ezra leshüu mehokeshü ki, thuthe 6 ketso uko vor di Jerusalem nu uko rüsuokiu chülie, mu chü sede di uko chütsilie di, uko ketshe rei khapie Niepuu tsüshü, uko sidi uko rüsuokiu nunu Kepenuopfü Jihova rüsuo sede. Ezra thuthe 6 tsikelie sie nu, thuthe 7-u nunu Ezra dze thupie parkecü ngulietuo. Thuthe 6 mu 7 doki Israelmiako dze puotei kecha thupie tuo motakecü Ketholeshü dze puyakezhamia, thuyakezhamia sidi puya. Teicie 578 doki puo, thuthe 6 mu 7 doki Israelmia dze thupie tuo motakecü sü ngulie mu Ezra leshü nu, mu uko hatha doki teiue vo di Esther leshüu nu thupie ba nhiekecü, mu Esther teiu nu nhiekecü Ketholeshü dze kethumia sidi puya. Sidi thuthe 7-u nu Ezra-e Babilon nunu uko mia kro puo ze la Jerusalem nu vorkecü, uko la vorkecü themia kenieu ze di, kro kenieu ze di Jerusalem nu la vor. Jerusalem nu vorkelie sie teicie 800 mese sie nu Ezra kro kenieu ze di Jerusalem nu lerkecü pu. Ezra zievou, Ezra dze pukecü Ezra zievou, puoe Mosa zho, Jihova Israel Kepenuopfü khakeshü tsatie thezho kesitho puo idi puo ki pu 7:6 nu. Ezra-e puo kelhou nu zievo mia puo chü mu siro thezho Mosa khapie Jihova tsükeshü thezho si pevi se mu si pesu sekecü mia puo. Thuthe 7 khuso 1 nunu 4 ki Ezra seyie dze thupie ker di uko ngulie, mu puoe vor di Aron seyie nunu shierkecü, zievo kezhatho seyie nunu shierkecü sünunu rei ngulie. Siro Ezra dze pukecü puoe zievomia puo rübei zo kemo, puoe mhakesithomia puo kecü sürei pu. Puoe sidi Persiamia kediu rüvieu nu, Persiamia kediu khruohi di, puoe Persiamia kediu khruohi di mha kekra nu puo thuyie mhathukecü nu Persiamia kediu khruohiyakecü puo dze pu. Ezra puotsa mia kekhruohiu ikecü, puo za ki ze di puoe Persiamia kedi rüvie nu rei kekhruohi mechü mu Israelmia rei khruohikecü themia puo. Ezra kelhou nu mha u ngo mu puo se di zhapu chü kepezhathokecü puo chü Ezra puo kelhou nu, Jihova dzieu a ze tuokecü la, Jihova dzieu a ze tuokecü la puo süu se di zhapu chü. Ezra Jihova dzieu puo ze tuokecü pukecü va sorou, Ezra 7:8 ki phrüshü liro süu ngulietuo. Puo kelhou nu Jihova dzieu puo ze tuokecü, kikemhie di puo khruoshü shikecü mehoshükhe. Jihova dzieu Ezra ze tuokecü, thuthe 7 khuso 6 nu, puoe tsiu Jihova puo Kepenuopfü dzie puo gei ketuo kemhie, kediu puo kecha pete chüshü puo tsü isi. Pulakeshü zho nu pukeshü die ze nu, Kepenuopfü die ze nu ketuomia, phenu rei, terha rei, no tuo pa rei, no zhücü rei, no tuo le rei theja pfütuokecü pu. Mu Ezra kelhou nu puo theja hau metha di lhoukecü ngulie. Jihova dzieu puo zeketuo la nu, puoe kediu ki vokecü ki, kediue puo bu puo themiako ze di tuo voliekevi cha khrüpie puo tsüshü, kediu nei pfüliekecü puo Ezra kelhou nu ngulie. Ezra kelhou nu, Jihova puo zeketuo la nu, Jihova nei chükelie rübei mo, derei themia nei, themia theja sa di, themia bu puo ngupie puo nei di puo lhou shierkecü ngulie. Kediue puo bu tuo volie nukecü a za khakeshü rübei mo. Derei puo se morokesuo pete khapie puo tsüshü, süki rüka khapie puo tsüshü, puo bu vo di puo Jerusalem nu vo di rüsuokiu chü lakecü, puo mha pete nu puo chathashü di Ezra bu tuo vorkelie ngu. Mu Ezra kelhou nu Jihova dzieu puo ze tuokecü la, mha pete chü khriekelie kelhou puo lhoukecü puo kelhou ngu. Puo mia ze kesekecüko pete bu puo kelhou ngupie puo neikelie kelhou chü. Puo krütamiako ze di tuo vortuo di uko nu hükeshü ki, puo krütamiako rei u nei sie di Ezra die zekecü ngu. Kepenuopfü dzieu puo ze tuokecü la nu, kediu puo ngupie puo neilie. Kepenuopfü dzieu puo ze tuokecü la nu, thuthe 7:9 nu, Kepenuopfü dzie keviu puo gei tuokecü la, puoe puo bu Jerusalem nu vor tsokelie pu. Siro thuthe 8:31 nu rei puo pukecü, Kepenuopfü dzie hie gei tuo di puoe ngumvümia dzie nunu, mu cha nu hie rükebamia dzie nunu hie kelashü isi. Babilon nunu Jerusalem nu vorkecü rüveu rü mo, cha sekecü rüve chü. Mha kere kekra cie di uko Jerusalem nu vor. Chatie chala nu themia kesuomia kekra uko rüpfü keba süko pete pfü thepfü di puo Jerusalem nu puo themiako zeler. Mu puoe pukecü, Jihova dzieu a ze tuokecü la, a tuo volie vi. Jihova dzieu themiako, Jihova dzieu a gei tuokecü, mhapuorei a gei phir di, a themia gei phir di, hieko pekawa lhokecü, puo süu se di kediu mhodzü nu puo melha chü di puo pu, thuthe 8 khuso 22 nu. Mu sidi puoe süu pukewa sie puo themiako ze di puo rüveu sede tuokecü ki, puorei puo nou tsopfhükecü tei ze kese. Kekreilamonyü rüveu we, uko rüve chau nu mha kere kekra ze keseketuo puo süu si. Derei puoe puo themiako kielie sidi thuthe 8 khuso 31 nu, uko keze kecha mu kemevo tei selie, mu süu, uko süu sekelie sie, Jihovae uko rüguo menuo ze vor, Jihova dzie kekuou thuo, uko rüguo menuo se vor di Jerusalem nu tsoshü. Ezra puo kelhou nu, puo kelhou rüve hau nu, Jihova puo ze tuokecü nunu, kecü la mha kesuo, mha kere puo gei phirtaliekevi pete nu, puo rüguo, puo chatha, puo khruohi tuokecü se zhapu chü. Jihova dzieu puo ze tuokecü la, thuthe 7 khuso 28 nu, tsiu Jihova Jihova a Kepenuopfü dzie a gei ketuo la a thepfulie, idi Ezra se zhapu chü. Puo vo di kediu mhodzü tha di, kediu bu, uko bu tuo la, kediu ki uko bu la Jerusalem nu la vorlie nukecü puketuo puo la rese. Kediu we ha mhodzü uko vor di Jerusalem rüsuokiu chükeba ki uko mhatho khakewa tei ze kese. Derei uko bu la vo di uko mhatho chü lalie morokesuo la vo di kediu ki pukecü hau. Kediu a za puo khashüwaketau, kediu bu sü vacie la nukecü vo di kediu ki puketuo. Thepfu se mo liro vo di sü pulie re. Derei Ezra Jihova dzieu puo ze tuokecü puo sü si di, thepfu di puo tuoshükecü ngulie. Sidi puoe vo di kediu mhodzü tha di thepfu se di puo kediu ki pukelie hanu kediu puo kechau chüpie puo tsüshü. Paul rei puo puo kelhou nu pukecü, puo themia, puo telie di, puo ze vo di puo nie kecükeba ki, miapuorei a khieki tha di a ya pie mokecü pu. Derei Paul we Timothi 2:17 nu pukecü, Niepuu thuo a ze tha di kekuo khapie a tsü idi pushü. Ezra rei puo kelhou nu kekuo hau metha di, puo Jihova dzieu puo ze tuokecü la thepfu di tuoshükecü ngulie. Uko kepele kelhou hau nu, va kicü Kepenuopfü u ze tuokecü la, Kepenuopfü dzieu a gei bakecü la nu, a thepfu di a mhatho sü chülie we ikecü se di zhapu chülie vi si. Kepelemia thie kijü hau nu lhoukecü, kesuo ze di teisonhie uko keperhie zhükecü hau nu, uko mha kekra nu kesuo ze keperhie phikecü nu, uko kuo motayakecü, uko michietayakecü tei ze keseya. Derei kepelemiako thie, Jihova bu kekuo uko ze tha zokecü, kethepfu sü bu uko chü kethepfushü di, thie kijüu ze keperhiekecü nu thepfu di, kesuou ze keperhie phikecü nu thepfu di, uko mese tsa, uko mese nu tha kemetishülie khe. Kirapuo kethepfu hau se morosuo ba ga? Kepele kelhou hanu kirapuo kethepfu hau se morosuo ba ga? Jihova bu kekuo, uko bu kakepfü di, metiliecie, thepfuliecie, a n ze ba zo kecü se di, uko ki puya we. Jihova bu kekuo puo ze tuokecü la, Ezra-e thuthe 8 khuso 18 nu puoe mhasi nguliekecü ngu. Rüsuokiu nu uko vorlie sidi rüsuoki nu chalie kekreikecü pfhükevo ki Levi nuonuo miapuorei tuokemo puo sü ngu. Mu sidi puoe chüse chü di mia kedala pie, Levi nuonuo mia puo kedala pie puo bu sier di rüsuo mhatho kekreikecüko meho lalieketuo la puo sü pfhülie. Puo donu, uko donu Levi nuonuo nuose nuoyie tuo mokecü puo sü sikelie, Jihova dzieu puo ze tuokecü mhasi pie puo tsü di puo bu sü sikelie zo. Thie, Jihova dzieu Ezra ze tuokecü la nu, puo kediu nei chülie, puo puo rüve rei khrukhre di rüve chülie, kekuo ngulie mu mhasi pie puo vie chülie di tuo, Israelmiako ze di Jerusalem nu vorkelie chü. Kimhie di Ezra puo kelhou nu, Jihova kekuo, Jihova dzie kekuo puo ze tuokecü puo si mu sü kekuo sü ngulie kha. 7:10 nu, thuthe 7:10 nu, 6 nu, 9 nu pu ker di, kekreilamonyü Jihova keviu, dzie keviu puo gei tuokecü la, sidi 10 nu pukecü, kekreilamonyü kecü puo nunu sedeshü. Kekreilamonyü Ezra-e Jihova zho pfhülietuo, tsiu sü chü zelietuo, siro chünukeshüko mu pethokeshüko zhoko pie Israel pethashütuo, puo nunu rhülieketa la isi. Puo nunu rhülietakecü la, Ezra-e puo nunu mhatho hau chütuo ikecü puo nunu puo rhülie, u nunu rhükelie, u noue u kelhou pete rüguo se keba mhatho hau, Ezra-e puo nunu, a mha kehoupuo chü rei, a Kepenuopfü dieu bu a chatha chütuokecü puo süu silie. Kekreilamonyü Ezra-e Jihova zhou pfhülietuo isi. Puoe süu phrülietuo, puo süu se di puo kelhou nu puo chatha chütuokecü puo süu kedalie. Tsali 119:29 nu pukecü, hu, kidi, kide n zho a nei shi, a zate süu le medoya idi pushü tsali thukeshüu. Uko thie Kepenuopfü dieu uko dzie nu keba hau, uko kidepuo süu mengu mu süu ngupie uko nei di lhoutuoya si. Uko kelhou nu thie themia dze pukecü, themia mhapuo nu u focus-u khapie sünu baliekecü, chü re seta zhiekecü, u keleu pie mhapuo nu bakecü, ba pecha bakecü hau, chülie re, chü re mimiata zhükecü, thie themia kelhou dze pu di siya. Mu süla thie dieu phrükecü, dieu nu u keleu khapie dieu nu, u nou le se di dieu nu phrü pesukeshü, süu medokecü, themia chülie re mimiata zhükecü, sikecü dze pu. Derei thie we mhapuo ngupie u neilieta liro, we sünu u kevitho khapie süu gei shü, u focus-u khapie sünu sürü setayakecü uko pete rei si. We rüzhü puo u nei liro, we mha pete themia süu kimhie di rüzhüya shi, kimhie di rüzhü, puo mhathoko keteiki puo rüzhütuo shikecü süko pete pemo se batayakecü. Thenuko mhacha puo cha u neiya liro we recipe pete pemo se batayakecü uko pete si. Derei thie Jihova dieu, we süde puo khrie, süde puo ngupie u nei di, we süu le medo tuoya mo si. Jihova dieu khrie lalie khe, Jihova dieu ngupie u nei lalie khe, sidi süu phrü, süu le medo di, teisonhie süu bu u chatha, süu pfhü lakelie chü khe. Ezra-e süro süu phrükelie rübei mo, derei puoe süu chü zeketuo puo pepilie. Ezra la Jihova zhoue puo kelhou zo. Puoe Jihova zhou phrülie, mu süu ze di lhouketuo puo süu kedalie. Babilon nu lhoukeba ki puo mha kekra ze kese, puo Babilon nu lhoukeba ki puoe Jihova rüsuoyakezhamia donu lhou mo. Jihova dieu phrümekecü krotho ze di kekrotho mo. Culture krei sekecü kropuo donu lhou. Terhuo merhei rüsuoyakezhamia donu lhou. Derei puoe mha kehoupuo, puo kelhou nu mha kehoupuo ze keseta zo shierei, puoe Jihova dieu nu tha zotuokecü puo süu kedalie. Thie uko kelhou mehokeshü ki, u kecikecü kekra vor di uko tesü se bate. Thie kijüu kele kekreikecü se di themia kelhou kevü batakecü ze kese bate. Derei uko thie puotei hau nu, kele kemedo süko bu uko kelhou tesüwa monyü, Kepenuopfü dieu, Jihova dieu nu tha zotuokecü, nu le süu bu uko tesü la pie, le tesü se thakelie chü thenyü. Mu sidi süu phrü, süu le medo, mu Ezra-e puo kelhou nu, Jihova die hau nu, Kepenuopfü zho khakeshü hako, puo süko rübei, thezho kevi kropuo khashüte idi puo phrükelie rübei mo. Derei puoe thezho khakeshü hako a bu se di lhou morokesuo la khapie a tsükeshü, puo süu si di puo Niepuu dieu phrü. Kepenuopfü die hau phrü di, Kepenuopfü si pesukelie, Kepenuopfü kekhrie si pesukelie rübei chüwa hikhe. Derei Kepenuopfü die hau phrü di, Kepenuopfü u bu chünukecü, u bu phrünukecü, u bu lhoushünukecü, u bu mia khrieshünukecü, kekhrie süu si pesu di se di u kelhou nu chü ze di lhouketuo u khakesa lashükhe. Ezra puo kelhou nu siro, Jihova dieu phrülie, chü zelie mu süu se di mia pethashüketuo puo pepilie. Puo vor di, uko la vor di Jerusalem nu uko rüsuokiu chükelie sie, mha kekra Israelmiako mha kekra ze kese. Mia huo rüsuokiu chükelie sie, rüsuokiu ngushü di, rüsuoki Jerusalem nu rüsuoki kerieu de vi kemo ngushü di u nou suoketa tei rei ze kese. Siro uko vor di Jerusalem nu, puotei kecha sie nu la vor Jerusalem nu lhoukecü, uko zanuomia sier di uko se vor di uko kevü batakecü, solhimia vor di uko rüna nu vor di ba di uko kevü batakecümia chü di mha kekra nu uko dze pu partakecü tei rei ze kese. Derei Ezra la zo we, puo mha kehoupuo chü zo shierei, uko thuo kehoupuo ze kese bata zo shierei, ndu uko Kepenuopfü thezho khapie uko tsükeshüu we, thie rei uko la meti tha zo, mu thie rei uko la se morosuo ba zo kecü puo süu si di, Kepenuopfü zhou thezho-u khapie themiako petha, mu petha mu süu puo rhie chü di themiako petha zhü zokecü Ezra kelhou nu ngulie. Uko mia puo puo kecü Ezra kemhie di Kepenuopfü dieu se di mia pethalie mo, mo kisi. Morei sier di hanu tha di Kepenuopfü dieu se di zhapu chülie mo, mo kisi. Derei uko mia pete bu u kelhou hau nu Kepenuopfü dieu se di mia ki pushünukecü, Kepenuopfü dieu se di mia ki pushünukecü, mia bu u kelhou geinu Kepenuopfü dieu sinukecü ketholeshü u ki chaya we. Ezra kelhou mehokeshü ki, Kepenuopfü puo themia donu mhachükeba kelhou ngu. Kepenuopfü pelekemo kedi puorei se di puo zapu chükecü ngu. Kekreilamonyü Kepenuopfü bu kekuo hau we themia pete kelhou mho bakecü ngu. Ezra 8:22 nu, Kepenuopfü dzie keviu puo pfhüyakezhamia pete gei keviu chülieya. Derei kekuo mu puo nupfhü nuyieu puo khakewamia perhie tuoya, ücü siketa la si. Kepenuopfü bu kekuo hau we keviu nu rei themia puo die ze nu tuoyakezhamia la kevi chüshüyakecü. Derei puo die ze nu tuolie moketamia we, Kepenuopfü thuo sümia kelhou meho latuokecü süu ngu. Miapuorei Kepenuopfü mhodzü nunu talie kenjükecü uko ngu. Tsali 139 nu ngu. Mhakechüko 17 nu, uko kethodie phrükeshü nu, uko Kepenuopfü Jihova si motuokecü nu rei, uko sikemo rhuo puo rüsuoketuo hanu, Kepenuopfü uko donu tuokecü, uko miapuorei Kepenuopfü mhodzü nunu talie kenjükecü, themia pete kerheiro Kepenuopfü dzie nu bakecü uko si. Thie Kepenuopfü bu kekuo bu uko ze tuokecü, keviu chüpie uko tsütuo di uko ze tuo mo, uko kikecü puo nu Kepenuopfü bu kekuo uko ze tuo sikecü rükrashü khe. Puo pelekelie khe, Kepenuopfü bu kekuo u kelhou nu mhachü ba mu mhachü voshü zotuo, thepfu mu lhoumenuo sashü khe. Miapuorei rürei la puo kelhou mehoshü di, Kepenuopfü a kelhou nu mhachü vor mo le idi pulie kenjü zo. Uko la ki puo, uko thuo le tso moketa, le pesu moketa la nu, u kelhou nu Kepenuopfü puo ngukemezhieu u rüguo tuokecü we sitsi tsolie motuoketa tei ze keseya. Mu sidi thenu kesuotho puo sü, thie themia kekra, Kepenuopfü u kelhou nu mhachü tuo zokecü, Kepenuopfü u kelhou nu mhachü tuokecü si tsolie mo di, theruo kevi puo la a mha süu chülie le, morei le tuo kemo puo nu a mha süu chülie le, tuokeshü puo nu a mhatho süu chülie le ikecü se di putuotaya mo kisi. Mha pete nu Kepenuopfü thuo u kelhou nu mhachü tuoya, mu puo bu kekuo thuo u süta tuoyakecü rükra kesashükhe. Siro Kepenuopfü bu kekuo khro bakecü Israelmiako la puotei pete nu nune morei kezekevi tei ngu mo zo. Uko puotei kere kekra rei ze kese. Uko lelie mo kecü kekra tei rei ze kese. Derei süko pete nu Kepenuopfü uko bu puo kekhrie nu, uko bu, uko tesü se ba di, uko bu kuokelie kelhou se di, uko kelhou nu la vorkelie ngu. We kephouma nu ketuo ki Khrista puothuo puotei tuo ki u süphra se di Kepenuopfü puothuo puotei tuo ki u süphrashü mu sidi Kepenuopfü dzieu chü di, puo ruopfü bu uko tesü se tuo we. Ezra-e themiako bu uko kelhou nu Israelmia nuosenuoyie bu khunhie puo sier di, kikemhie di uko Jerusalem nu la vorlie ga idi ketsokesie ki, Ezra-e puo themiako bu sinyükecü we, kediu Cyrus uko bu volie nu di uko chathakeshü la nu uko vorlie we idi putuokecü le mo. Morei krüta kevi Ezra, Nehemia ikecü kemhieko cü kro puo peseshü di uko bu uko chatha ze vor Jerusalem nu sülashüwe idi pukecü le mo. Derei Ezra-e puo themiako bu kikemhie di Jerusalem nu la vorlie ga ikecü lekesie ki, Jihova bu kekuo thuo uko ze vorshüwe ikecü puo themiako bu sü si di lhounyükecü la puoe Ezra leshü nu zhapu sü chüshüwe. Kekhrie kepelemiako, Kepenuopfü dzie kekuo thuo uko rüguo ze di Jerusalem kesau nu leshü zotuo. Puo dieu mengu mu puo dieu nu lhou zo tha, khunhie puo pete keze vo di Jerusalem kesau nu lhou di puo zapumia chüphrekelie chü thienyü. Niepuu die kevi puo ma kere tsüko la Niepuu tsewe mu kepethapfü n pezie we. Uko thekha nu pete keze, tsali khu 11 hau chüpie Niepuu rüsuo lalietuo. Tsali khu 11 puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Mhathochie nu nie pelekeshü kemhie vor Niepuu zapu chükeshü pete, siro puo kerüsuo kehou hanu kepekro keba pete, pezie kecü se pesishüya we. Uko thela nu pete keze mechü kecha chülietuo. Kecha kechü teiki, tsiedo kerüsuo kehou nu Niepuu die nu u rüchükelie hako se, Niepuu ze kerüchülie, Niepuu thezie shü. U nounyü huo ba ro süse di nu Niepuu ze kerüchülie, sidi uko kehou bu tsikelie chülietuo. Tei pesotho keba hie Puo, n pezie we. No puotei kevi bavüdo puoma kere hau khapie hie tsü di, Niepuu hie bu n mhodzü nu ler di nu n rüsuo laliekevi puotei hako khapie hie ketsüko la kethezie pie n tsü we. No Niepuu n kepelemia mia puopuo kecü khrie di nu, hie bu Niepuu hadi kepelemia chükecü kekrotho morosuo kecü, nounyü sikecü khapie hie tsü di nu, huoniehuo chü penyiliekevi, Niepuu huoniehuo chü peviliekevi puotei hako khapie hie ketsüko la kethezie pie n tsü we. Niepuu hie n theja mengu di nu n kinu n pfhü kevor kemhie, no japie hie mia puopuo kecü tsüshü kecü Niepuu hie sü pele we. Hie bu Niepuu n mhodzü nu vor di n rüsuokecü nu, n die kevi tsüko, puoma kere tsüko rünyülie di nu kaketamia chüta hiecie. Derei Niepuu n die kevi süko rünyülie di nu, hie kelhou chü penyilie sidi nu, Niepuu n zapu kevimia puo, n siedze kethomia puo chü di lhoushülieketuo no hie khruohishücie. Hie kepelemia chükecü puotei kekra nu Niepuu, no hie gei dietho tuoyakecüko zo shierei, no japie hie tsüshüyakecü n theja hako di phrülie si mo, pfhülie si mo, Niepuu hako la kethezie pie n tsülie si mo di nu, hie thuo hie nei hie nyü chü di nu lhoutuotayakecü puotei süko kekra di ba we. No süko la hie kejo vashücie, mu sidi vorketuo teiko nu hie khruohishücie. Pelekelie la kemerü Kepenuopfü bu kenei mu nune pie nie kechu chüshücie. Amen.